Azul fell-awen, ssarameɣ aql-iken-id akk tgerrzem. Widak akk i d-iṭṭafaren Fati Sirem, akk ɣef imaṭṭafen-agi-na, les réseaux sociaux. Teẓram, ḥemmleɣ iṭij akka ma iɣelli. Donc tura mi yella akka lebḥer, d afelleq. Ad tettwaliḍ akkagina, surtout ma d-tban akk tyaga dihin. C'est magnifique. Voilà, tigzirt. Argaz lɛali ta yettebraz zdat uxxam. Ḥrac, ad ten-terraṭu ayenni. Ya, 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 ḥrac. Anda i ddan lɛibad ad ttqaren iḍumman-nsen, partout, partout, deg uxxamen, deg iberdan. Ayɣer akka, ayɣer, ayɣer? Iqerɛunen, iqerɛunen, iqerɛunen. Après ma tekker tmes daɣen, akka i d-teqqaren ayɣer? Ma yella aniwa i yuɣ lḥaǧa, iteddu deg lqaɛa, yenta-t-id zzǧaǧ et tout. Eh ouais, c'est malheureux. Acu awen-d-iniɣ? Aha. Akk, akk akka, iberdan akk akka. C'est malheureux, wallah. Acu awen-d-iniɣ? Ad ixdem Rebbi ttawil n lxir. D aya. Tagi d la plage n Ferɛun. Tagi d Ferɛun. As-qqaren akka. Wid ur tt-issinen ara, ur ken-ttzumiɣ ara wid yellan ass-agi dagi. Voilà, d akk d iruciyen, widak iḥemmlen akk ad ruḥen akk ar iruciyen. Sɛan iberdan akk ssalin sya. Ata, a wi yufan, kul yiwen ad ijmeɛ iḍumman zdat deg uxxam-is. Maca anda i ddan, ad qqaren iḍumman iḥuccan, icmat d tacmat. Ah, txeddmeḍ afu, tḥerceḍ. Bien sûr, nettoyer zdat uxxam-nneɣ. Kul yiwen. Kul yiwen ad nettoyer zdat uxxam-is. Aya, dagi i ɣ-d-iqqimen. Aya, nettɛeṭṭil ad nruḥ Ayt Mengel. Ah, nekkini ad ruḥeɣ ad cucfeɣ, ad lseɣ taksiwt-iw, ad qeɛdeɣ iman-iw. Irgazen sehlen, mačči am tlawin. Azul, ça va? Azekka, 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 azekka. Azekka. Ha? Allô? Oui, allô. Oui, tiens. Attends, j'arrive, j'arrive. Vas-y. Ah, bisu, yemma-s attan dihin akkin, nettat yeqqim dagi. Meskin, Pitituc. Pitituc, yak awiɣ ad tt-nezher. Ah, aql-aɣ nekcem-d à l'espace Louni. Ččur din akkin, ulac xilla ṭafit, ččur, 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 ččur. Voilà. Nettraǧu Dda Lwennis. Ah, c'est plaisir. Oh, Si Lɛaziz. Amek? Ça va? Amek, ça va? Ah. Ay tamnem, ččurt-d seg awal-iw d imeṭṭawen, ɣas ruḥ. C'est lḥaǧa. Lxir fell-awen, azul fell-awen. D dduḥ n ɣifi ncennu. Ya tamdint igenwan. Amek? Ma ad nwali Ayt Mengellat. Ad nwali Ayt Mengellat, ziɣen d ulam. Wallah, ma nezmer ur ǧǧin ara ad nwali. Wallah, ad d-tini la vidéo. Wallah, ad d-tini la vidéo azekka. Ad d-tini awal-nwen. Ṣaḥit. Ah, ẓriɣ. Donc, acu d-iniɣ? Widak yebɣan ad aɣen les appartements deg Tegzirt. Akka. Tazumbit. Là, on est votre voisin. Voilà, Tazumbit, neɣ Ɛebd Ṛeḥman. Wala d-yasen si tama-nneɣ, nesɛa 10%. Neɣ ala argaz. Ah, ah, tura ça. Voilà. Azul ay argaz lɛali, ça va? Azul a madame, azul a madame, dagi ɣur-neɣ. Ṣaḥit. Instant-agi, la promotion immobilière Tazumbit. Voilà, je vous invite à visiter nos projets. On a différents projets dagi i Tegzirt, à la sortie, le centre-ville. On a des F2, des F3, des F4. Selon les goûts des gens. Selon la demande. Voilà, la demande-nsen, ad aɣ-d-siwlen, les numéros-nneɣ. Nesɛa notre bureau centre-ville, en face de la CNAS. Ma bɣan daɣen ad consultin la page n Facebook. Voilà, elle est là. Ad afen toutes les informations. Promotion immobilière. Promotion immobilière, Tazumbit. Tazumbit. Promo immo Tazumbit @gmail.com. Ula win yebɣan ad iceggeɛ lmail. Voilà, ad tafem akk dinna, ad tafem les jeunes-agi-nneɣ, ils sont là pour vous accueillir. Ila Ḥakim, Ɣilas, ila Naki. Wagi ad tafem i lbiru. Voilà. Allah ibarek. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Merci pour la visite. Ṣaḥit, tanemmirt, ṣaḥit. Ddunit ur ttaga. Aql-aɣ sandwich. Azul fell-ak. Win yebɣa ad d-yini awal-is. Ad d-iniɣ azul fell-awen. Ad cekkreɣ aṭas, aṭas Tafat Usirem. Ṣaḥḥit. Akked unaẓur-nneɣ Yusef Ḥmiduc. Aql-i gar-asen ass-agi. D asmekti, ncallah, ad yeqqim i lebda. Ncallah. Tanemmirt. Ṣaḥḥit. Mazal ma ifak sandwich-agi, ad uɣaleɣ ɣur-s. On n'a pas le choix, mais je kiffe. Tanemmirt. Ay yuli-d wagu ɣef tugurt, akken i d-yuli deg wulawen. Yelɛeb deg argaz ma txuṣṣ-it tiyita, ul ad as-d-ixdem limin. Yir aɛeqqa yeǧǧan tirent, d lmal iwumi tettawi. A lbaz ma ixuṣṣ-it wedrar, afrux kan ad as-mmin. Kkret ad teddum ad nruḥ. Tameslayt ṣṣut ur teqqen ara, amkan di ddunit ur yeɛfis ara, amkan di ddunit ur yeɛfis ara. Asmi ara d-taweḍ tizi n lehna-s, ara d-yesteqsi aṭas i ɣur-s. Asmi ara d-taweḍ tizi n lehna-s, ara d-yesteqsi aṭas i ɣur-s. Si zik nettruḥu anda nebɣa neddu, si zik nettruḥu anda nebɣa neddu. Ur tmurt ara necfu asmi ara ɣ-terreḥ, ayen nesɛa d ayla nexser-it merra. Ur tmurt ara necfu asmi ara ɣ-terreḥ, ayen nesɛa d ayla nexser-it merra. Kul aseggas fell-as nru, ma s-nawi ijeǧǧigen. Ma nnan medden irwel, ineslan yiman-is, ma yeqqim iruḥ d asfel, ismektay isem-is. Ma nnan medden irwel, ineslan yiman-is, ma yeqqim iruḥ d asfel, ismektay isem-is. Ad nessiɣer taluft ad tɛeddi maḍu, ama neqqim deg wul yessenɣa-tt. Ama s-nuɣal maḍu s kullec s-necfu, mačči d lmuḥal i d-nufi kullec nettru. Nnan medden irwel, inessen lbeɛd i d-yekkat, ma yeqqim iruḥ d asfel, meskin ur d yufat. Nnan medden irwel, inessen lbeɛd i d-yekkat, ma yeqqim iruḥ d asfel, meskin ur d yufat. Ad nessiɣer taluft ad tɛeddi maḍu, ama neqqim deg wul tugar yessenɣa-tt. Ama s-nuɣal maḍu s kullec s-necfu, mačči d lmuḥal i d-nufi kullec nettru. Nettruẓu zdat urfan ma texleḍ amzun d ṣṣfa, ma numan seg wakk ussan ad naf yelha uzekka. Nettruẓu zdat urfan ma texleḍ amzun d ṣṣfa, ma numan seg wakk ussan ad naf yelha uzekka. Nuɣal kulci ad nettu lefluk d yemmuten, aseggas fell-as nru, as-nawi ijeǧǧigen. Nuɣal kulci ad nettu lefluk d yemmuten, aseggas fell-as nru, as-nawi ijeǧǧigen. Ad nessiɣer taluft ad tɛeddi maḍu, ala neqqim deg wul tugar yessenɣa-tt. Ama s-nuɣal maḍu s kullec s-necfu, mačči d lmuḥal i d-nufi kullec nettru. Mačči d aɣrum i ken-yewwin, mačči d jjiḥ i ken-yuɣen, mačči d jjiḥ i ken-yuɣen. Teǧǧam tamurt i wid tt-irwin, teǧǧam lhemm i wid tt-izemren, teǧǧam lhemm i wid tt-izemren. Wa iruḥ yewwi tabalizt-is, wa iḍḥa yeǧǧa-d arraw-is, wa d ssebba bla ma iɣab. Ay aḍar, wa lḥal iḍaq. nruḥ ad nejmeɛ. Mazal ur ifuk ara, mais bon, aṭas, aṭas n lɛibad i yellan. Lxir. Donc, ad nruḥ tura. Wissen ad nbloki dagina, alamma wissen ama d acḥal. Kigin argaz lɛali ad iṭṭas, azekka ad yuɣal en force ar dagi. Neɣ ala? Ha? Azekka ilaq-as ad tesɣerseḍ la voix-inek dagi. D'accord? Ad nettkel fell-ak. Voilà. Ssebba-s, a windi. Ssebba-s. Donc, acu ad d-iniɣ, tanemmirt aṭas, aṭas, widak akk i d-yusan, walan-aɣ, xedmen did-neɣ les photos, i d-hedren did-neɣ, i d-iniɣ tanemmirt aṭas, aṭas, mais surfet-aɣ, lweqt yettazzal, Amina, tama akken qqaren akken, yettazzal mliḥ, mliḥ. Donc, ur nezmir ara ad neqqim aṭas, aṭas yid-wen, ad nqeṣṣer akkit. Donc, surfet-aɣ aṭas, aṭas. Hatah, ncallah, ad nettemlili tala di teswiɛin n lxir, ncallah. Et voilà, donc azekka, donc tura aql-i filmiɣ la vidéo-yagina, mais azekka ad tt-id-partagiɣ, donc ma twalim la vidéo-yagi d azekka, donc deg yiḍ-agina, donc azekka deg yiḍ, mais voilà, ma twalim la vidéo-yagi, ça veut dire deg yiḍ. Deg yiḍ ad d-iɣenni Muḥemmed Ɛellawa, Ikidim, ad d-iɣenni wergaz-inu, et donc ça me fait tellement plaisir, et ncallah ala lxir, ncallah ala lxir, ncallah ala lxir. I tanemmirt akk, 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 widak akk i ɣ-d-iceggɛen, widak akk i d-ittaznen akk les messages yelhan, widak akk i d-ittaǧǧan les commentaires yelhan, widak akk i nettwali akka face à face, heddren-aɣ-d lehdur yelhan, i ɣ-ittenkurajin, tanemmirt aṭas, aṭas. Ncallah ala lxir si tama-nneɣ. I ad nettemlili tala di teswiɛin n lxir, dayagina. A Sidi Ṛebbi, ttwaliɣ-d Sidi Michael Jackson akka i s-d-tewwi tafat-agi. Ṭṭlam deg projecteur ɣef udem-iw. Nettwali ala udem-iw. A wladi, acu d uḥar ṭṭlam ay axi. Deg ṭṭlam i cebḥeɣ ciṭuḥ. Ma kif kif. Donc, hatah, ça m'a fait tellement plaisir. Ruḥeɣ-d ass-agina, walaɣ ciṭuḥ Ayt Mengellat. Même si on a, ur ttskiddibeɣ ara fell-awen, ur sɛiɣ ara l'occasion akka ad ferǧeɣ akken ilaq, akken ilaq. Tellement ttruḥun akkit la photo et tout, widak yebɣan akk ad ɣ-walin. Donc, hatah. Donc, ncallah nettemlili tala di teswiɛin n lxir, deg izmawen d-iniɣ. Ur teddu ara. Kul aql-aɣ nruḥ-d uqbel ad ruḥen. Abrid yeččur.